Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, sahabat di jalan, insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita semua berada. Kawan-kawan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bercerita kepada kita tentang sebuah kisah bahawa pada zaman dahulu tu ada seorang yang ingin bersedekah, 3 kali bersedekah, 3 kali salah. Jadi seseorang ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, sesungguhnya hamba-Mu ingin bersedekah ya Allah. Maka tunjukkanlah kepada hamba orang yang berhak untuk menerima sedekah hamba." Lalu setelah selesai berdoa, anak muda ini pun keluar rumah. Anak muda ini jumpa seorang laki-laki lewat di depan rumahnya, dan anak muda ini pun sentak langsung memberikan sedekah kepada anak muda ini. Lalu pada esok harinya orang-orang pada heboh, masyarakat pada heboh bahawa pada malam tadi ada seorang pencuri yang mendapat sedekah. Lalu si fulan yang bersedekah ini pun, anak muda yang bersedekah ini pun merasa menyesal bahawa dia telah bersedekah kepada orang yang salah. Lalu pada malam berikutnya anak muda ini berdoa lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, ya Allah, sesungguhnya hamba-Mu ingin bersedekah, maka tunjukkanlah kepada hamba seseorang yang membutuhkan sedekah hamba." Lalu anak muda ini pun keluar rumah lagi, ada seorang wanita lewat. Lalu anak muda ini pun memberi sedekah kepada wanita tersebut. Lalu pada esok harinya masyarakat heboh lagi, orang-orang pada heboh lagi bahawa pada malam tadi ada seorang pelacur yang mendapat sedekah. Lalu anak muda yang memberikan sedekah ini pun merasa menyesal bahawa dia telah memberikan sedekah yang sia-sia. Dia telah memberikan sedekah kepada orang yang salah, kepada orang yang tidak tepat. Lalu pada malam hari berikutnya anak muda ini berdoa lagi, berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, ya Allah, sesungguhnya hamba-Mu ini ingin sekali bersedekah, maka tunjukkanlah kepada hamba orang yang berhak menerima sedekah hamba, orang yang benar-benar membutuhkan sedekah hamba." Lalu dia keluar rumah seperti biasanya. Anak muda ini menjumpa seorang tua yang lewat depan rumahnya. Lalu anak muda ini, si fulan bersedekah ini, memberikan sedekahnya kepada orang tua yang lewat ini. Lalu keesokan harinya masyarakat, orang-orang heboh lagi. Heboh kenapa? Bahawa pada malam tadi ada seorang kaya yang mendapat sedekah. Jadi anak muda ini pun pasrah. Anak muda ini merasakan bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak mengabulkan doa anak muda ini tadi. Dia telah merasakan bahawa dia sedekah sia-sia, bahawa doanya tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam berikutnya Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang malaikat untuk hadir di mimpi si fulan ini tadi. Untuk hadir di mimpi di orang bersedekah ini tadi, bahawa malaikatnya berkata kepada si fulan bahawa sedekah yang pertama Allah terima. Karena kenapa? Dengan sedekahmu yang pertama, kamu telah menghalangi seorang pencuri daripada curiannya pada malam hari itu. Karena kenapa? Dia telah mendapat harta sehingga dia tidak perlu mencuri lagi. Sedekahmu yang kedua juga Allah terima. Karena kenapa? Dengan sedekahmu kepada seorang pelacur, kepada seorang pezina, kamu telah menghalanginya daripada berzina pada malam hari itu. Karena dia telah mendapatkan harta sehingga dia tidak perlu berzina lagi. Sedekahmu yang ketiga juga Allah terima. Karena kenapa? Dengan sedekahmu yang ketiga, sesungguhnya kamu telah menyadarkan seorang kaya yang kikir, sehingga sekarang seorang kaya ini menjadi seorang kaya yang dermawan. Nah, artinya apa? Kawan-kawan semuanya yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahawa Allah Subhanahu wa taala itu senantiasa mengabulkan doa kita. Cuma cara Allah mengabulkan doa kita itu berbeda. Karena kenapa? Hanya Allah yang tahu. Allah Subhanahu wa taala tak pernah tidak mengabulkan doa seorang hamba. Jika Allah tidak membalasnya doa di dunia, maka pasti Allah akan membalasnya di akhirat. Ini Masya Allah sekali. Karena kenapa? Fadilah orang yang ikhlas. Karena kenapa? Rasulullah SAW pernah bersabda kepada kita apa? Inni a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya segala amal itu tergantung kepada niat, dan kita akan mendapatkan balasan terhadap apa yang kita niatkan. Nah, maka daripada itu sahabat jalan insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk bagaimana senantiasa kita meningkatkan amal kita, untuk bagaimana senantiasa kita bersedekah dengan ikhlas di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa-apa yang menjadi kebutuhan kita. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.